Республика самай кере куота үрдік аты сүгәрініттен сүлбәхетті қыз білімдені үйегір сылжар. Кере жүхін үтіе майғы талбаталан конкурға триумф спорт орығайығар 90-ню үйбәт үрдіс күнігер ұтылды. Онны кыргыттар уапсая 5 түймеққа бәйлерін қықтарын таланырынар еқтара. Ол күрдік бәйлерін білігіндер еқтара, төрід националіні таңастақты қықтара, купальниктақ онына кеңі бұл атчыла қаман күрдір еқтара. Бұл самай күрігі бай талбаталана қығыстанға корона қағайқатынан болу. Бұл коронаны жонға бастықытын бұй онақсыз чығылатығар күрдір еқтара. Нагала я ундеме пит, то стрессу стоячего было так, когда я нывен, бара кргит тоже верми пит, бастан было, вот то ирханок сате, белгим лан уже, и уверенен хайир, тулы я уйти куда. Мен чурапчим жана баралак нага кеме бола жалар мяка, а нага махнам чурапчим жанаргар, жаным коллегалара, биркүле улелир жанара, бары балайды калякпит евдере, чугат дагаттору, май бахтарым, ал бахтар нага бахтар.